Аргыларатә маҭәахәқәа, аҩнытә маҭәақәа, ажәакала, ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәразы рхы иадырхәо амаругақәа зегьы ааганы Гәымсҭа аӡиас аԥшаҳәаҿы акажьра иалагеит. Аҟәа ақалақьи араиони иахьрыҵаркуа агәамеизгарҭа ҭыԥқәа ыҟаӡам, дара Галҟа иганы аполигон аҿы ауп иахькарыԥсо. Араион анапхгара ражәақәа рыла, ҩымчыбжьарахь знык агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, аха ауааԥсыра ракәзар, иҟарҵац ҟарҵоит. Шықәсқәак раԥхьа араҟа амашьына дуқәа зҭамларц азы аанкылагақәа ықәыргылан, аха уи рацәак аус адмыруит, иԥҽын. Иахьазы Гәымсҭа аӡиас аԥшаҳәа инавыршәны, амашьына ласқәа реиԥш аидара мҩангага машьынақәагьы ҭалартә иҟоуп. Иҟам ҭыԥк агәамсам ахькаԥсам, шьаҿацыԥхьаӡа иуԥымло арбан, аиара маҭәа инаркны амедицинатә гәырқәа рҟынӡа. Иззымдыруа, 30 шықәса раԥхьа Гәымсҭатәи ажәылараан Аԥсны аҵеицәа ирхыргаз агәаҟрақәа ртәы, иҭахаз аибашьцәа рхыԥхьаӡара шырацәоу, иахьа урҭ ргәалашәара пату ақәымҵаӡакәа иԥшьоу аҭыԥқәа рҿы агәам акаԥсара ҳаҿуп, иҳәеит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу, ибиуџьеттәым рфонд еиҳабы ихаҭыԥуаҩ Емзар Ашәуа. Аԥсуа деибаркны дызку аламыс ауп, аламыс ауаҩы ианицәыӡлак, нас абри изы аусқәа ҿырԥштәыгас ауаа идҳарбо ҳалагеит. Ара шьамхахьашьахьагьы имҩаӡац икаҭәо, ас иазныҟәо ари аҭыԥқәа. Ус иԥшьоу аҭыԥқәа ракәымкәа, егьырҭ аҭыԥқәа зынӡа иҵаадырҟәылозар акәхап. Ара ишиҳәо еиԥш, исхымыз, исԥшьымыз идрыцқьоит, аштрафқәа рықәырҵоит. Аштраф ала аӡәгьы дузаанкылаӡом. Урҭ зусҭцәа анеилаҳкаалак, ҳара аветеранцәа рхы иақәҵаны иоуп ԥыҭҩык ари аҩыза аҭыԥ аан ас иахьазныҟәо. Уи нас иԥсыхәас изыӡбатәу ҳәа иҳаӡбоит, ауаҩы данақәшәалак, данаҳбалак, иаазго иказыжьуа убри азыҳәан, акамерақәа роума, ансоума, арсоума, иԥшааны, телехәаԥшрала ауаа идырбаны изусҭцәоу, изакә патриотцәоу, рыԥсны шаабзиа рбо, абас идаҳмырбар, ари аҩыза аус аанкылашьа змоу усӡам ара, ара мацара акәӡам, иҵегьы аҩадахҟа шәнаскьаргьы иоуа жәбоит, ала ду цара аҵкыс еицәоу. Аҟәа араион ахада Алхас Ҷыҭанаа иҳәоит ас еиԥш аҭагылазаашьа аибашьра еилгеижьҭеи ишыҟоу. Ари ашықәс иалагӡан агәам казыжьуа амашьынақәа 20 инареиҳаны ишаанкылаз, ахараԥса шрыдырҵаз, арыцҳарас иҟалаз иара ахараԥса маҷуп, иҳәеит Алхас Ҷыҭанаа. Ааганы иказыжьыз џьара капеиқәак ирҳаит, иҭаацәала ныҟәигоит, аха ара дхәамгоит, уи анаҩсгьы аԥара даара имаҷымкәа аԥара ақәырӡтәуп абри зегьы еиҭақәгаразы. Есымзы абри аҭыԥ аҿы ара акәӡам, абри Гәымсҭа аԥшаҳәа амшын аҟынӡа абри еиԥшу аҭагылазаашьа еснагь иҳамоуп. Ауаа рыхдырраҿы имааит закә ҭыԥу, абри аҩыза азныҟәашьа абра ишыҟамло, ҳабжьы заҳауа аӡәыр даҟазар аҳәара ҟаҳҵоит. Иашаӡам, абри гәнаҳауп. Араион ахада иазгәеиҭоит аусурақәа шцо авидеокамерақәа рықәыргыларазы. Гәымсҭа аӡиас аԥшаҳәахьы уаазго амҩақәа рацәоуп, урҭ зегьы ахылаԥшра ҳазрыҭаӡом. Иахьазы ҳахдырра аус анаму алыҵшәа зыҟалом, иҳәоит Ҷыҭанаа. Иахьа ҵаҟатәи ацҳаҿы аусура иаҿуп, уи ҽнак-ҩымш рыла иалгап ҳәа сыҟоуп, нас арахь ихынҳәуеит, акамерақәа ықәҳаргылап. Са сгәы иҭаҵәҟьоу абра амашьына зымааиуа зынӡа ажра ҟаҵаны, зыԥсы зшьар зҭаху, амна кемпинг, нас ана кафе иҟоуп, стоянка аҭыԥ амоуп, ма хәҷык днаханы иргыланы шьапыла аӡы ахьы иааины рыԥсы рымшьозар, уаҳа ара ҭаларҭа мҩуа, абри аҭыԥ абас изыҟоу сгәаанагарала, уи игәыгәҭажьуп. Анапы амаӡам, убри азыноуп. Абра иахьа аԥсҭазаара ыҟазҭгьы, ани анаплак аус ауазҭгьы, ара кемпинг аҟан, абарҭ зегьы аус руазҭгьы, ари аҩыза ҟазҵогьы маҷхон. Иахьыцқьоу, иахьеилдырго акәӡам, агәам ахькармыԥсо ауп. Иҟалап, абарҭ ажәақәа ҳрықәныҟәалар, ҳаԥсабара еиқәҳархаргьы. Фазима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.